Ajde šukar rat, nevo podcast, nevi doza, a najavinaja tumenge interesno podcast, interesno gostencar. Nadinaja amen deka o prethodna podcastija sine tumenge interesna, ama akava podcast ka ovel amenge hari jekh ko znako e masekoskoro, koj ine amen hari asavke gostija da. Pa neka oven saste amare gostija so na odbingja amen te oven amenge gostija, ama pre te najavina len, ka najavina amare sponzorija so i tane uvek amenge podrška ko sekova podcast, adava i tano amaro servis Aladin, bašo tepikja, thojbe, staze, kova upre ko Mevše Palace. Dujto sponzori amenge Enis Fantasy, so nalazinela pe preko Harbin, baši mebel. Trito sponzor tano amenge amaro phral o Džengizi, Mimoza poznato, Almiri Pizzeria, o Muki Germanija koktel, najšuže koktelja, kate tane amare phralja o duj berbera, o Ermando hem o Riamondo, ola uvek amenge podrška, neka oven saste so i tane amencar. Pa avdive ka najavinav tumenge jekh duj interesna gostija, jekhe gosteja dok alem ko kontakt sine amen hari, ov zoninela, me zoninava, ama nesar dobingjem amen, neka oven saste so na odbingja amen, a baš ka džanaja deka i tane umorna ko akava masek, molinaja Allahe te lokjarel lengoro buti keribe, pa mange tano zadovolstvo avdive, so mange duj prekrasna čhave, o Emrah Haziri o hodža, em o Elviri o hodža. Šukar alen amen, čhave. Šukar arakhljan tu. Sar čustvinena tumen ko amaro studio? Sar khere isto. Isto, a? Sar khere. Elbet tu? Isto. Te oven saste, te vakerav tumenge avdive iskreno, šunava me Emranea ko telefoni, me zoninava leske, mukava, ov zoninela, me našti te šunav. Pa jekh 10 povike hodža sine amen agjaar maškar amende, ama taro prvo lafi na odbingja amen, phengja taj nae problemi, iako džanea taro džamije vodinen o džamije, ama na odbingjen amen, te oven but saste so sine amenge avdive gostija. Pa čhavalen, te počina hari, džanava deka sien umorna. Nane vrska. Palo namazi rahati sijam. Rahati sien. I rati tani angle amende. Tamam, tamam. Šaj te kera amenge rahati lafi. Elvir, tu? Terinaja, inšallah. Terinaja. Dobro. Kana ka dža hari, ka irana amen hari palal, soske isi neve generacije, iako na sien but phure tumen, ama hari neve generacije, te dikhen ko Emrani, ko Elviri, kotar avena. Akana, koja bilo, na džanava kate da prednost, ajde ka de o Emrane. Emran, te vakera amenge kotar avea prvo tu. Me, mo phral, taro Čairi sijum, taro Skopje. Ote kaj so dživdinava, nažalost, samo jekh kher sijam Roma. Tamam. Hem bariljum ko jekh okrugo Čibanencar, Koraja, Bosancija. Ama odova nikad na sprečingja ma te ovav paše amare Romencar, nali, panda taro tikni pa dikhea te družine tut tiro soj soj tano. Tamam. Mada o islam odova otfrlinela le sar te ove nacionalisti, ama patrioti dozvolinela te ove. Točno. I othar sijum, bijandiljum 93-ta. Isi ma 32 berš. Osim me tutar pobaro sum. Oja, kako? Na sum but akaram, sum 90, ake me da na garam beša, me da na sum but baro. Dobro, dikh, interesno mahala, ba, soske but džene nekoj mislinena šaj sian tari mahala. Paše i mange i mahala, paše hem ki ote da mahala. Družisaliljam. E hodža upoznaingjum le panda ked sine amen okola o retka mustakija. Aha, aha, panda znači sar poterne, potikne oja. Potikne pred o puberteti. Elvir, tu? Me sum tari mahala. Ama ko, kaj Tikija, adava vola, mađursko, mađursko, mađura, gara, znači, te dami kerea, da, čhavenge sari, hodža tano mađuri. Znači, mađuri tano. Ja, amen sem, a ti sem isto. Džanava kaj celujnen, ka spomnina sa. Nane te izbegina ništo ko amaro lafi keriba. Znači, tari mahala sum, kaj so i tali Tekija, ko Mađura. A te sum bijamo, 96-ta sum, me sum poterno taro Soldi. Dobro. Ja, dobro. Čhavalen, interesno ko tumaro dživdipe, pošto ko tumare la tikne berša, sarine dikhlem fudbal te khela, dali te mara amen, dali rapera te ova ili nešto, sa asavke bukja, ama tumen čhidena jekh javer zamisla isi tumen ko životo. Akana obrazovanie, aj prvo taro obrazovanie, pa posle ka dža van obrazovanie, taro sredno so počinena. Emran, tu obrazovanie, so počinea prvo, sredno? Sredno džava ki medresa. Ki medresa. Osnovno sum sine ko Vasil Glavinov. Aha. Hem Sarine ko krajo razmislina so ka pišinen pe, kaj ka džan, so ka učinen. Mi daj but sine la kefi te ovav advokati. Dobro. I me pojavisali mange želba, soske džava sine ki džamija. Mora te vakerav, me dijakoro bratučeti, o Bebe, taro Bebezija. I selami leste kerava baro, i mo kako, selami baro dži leste. Ov, isto agjaar me kakoskoro čhavo Turkijani, ola zaedno siklile ko jekh hodža, o Mensuri. U stvari ov nane hodža, hadžija i tano, ama sikavela sine skoro sa amare hodžija, sar o hodža Ali Berat, avera da hodžija so i tane, siklile leste Kur'an. A o Manu so i tano ki Čhibano, ov nakhlja i dunja, sigate akana preselingja. Allahumme amin. Dikhlum len jekh rat ale amende sar čitinena Kur'ani, hem pojavisali mange odoja želba, me da mangava te sikljova akava. Znači, taro adava momenti. Ko taro adava momenti, mo vujčo Bebe počmingja mevluti te čitinel. I o Turkijani počmingja Kur'ani, pa tedžvidi, tedžvidi tano pravilo taro čitiba, sar jekh vrsta gramatika čitibaskiri. Tamam. I me dikhlum adava, alo mange interesno. Na deka me odlučingjum gotovo ka ovav hodža akana, nego alo mange interesno. I lelum hari poviše te ovav aktivno ko džamije. Ote amende, Hadži Hajredin, džamija Hadži Hajredin, ki tekija isto agjaar džava sine. I tekija kaja so i tani ko Madžuira. Ko Madžuira, soske popaše sine amenge, nali, sar jekh mesdžidi, džamija, tekija te vakera, romane so kerela pe lafi. A ova sine akate da isto ki Šutka, sar ki Amdi Pašina džamija, ko Bilal Habeši. Hem kotar togaš pojavisali li mange odoja želba, počmingjum ko Hadži Mensuri te čitinav Kur'ani. Mašallah. Elhamdulillah, ote završingja pe sigate adava. Šaj te vakerav deka sine ma ofto berš. Ko adava momenti ked počmingjum Kur'ani te sikljovav. Više ko enja berš, 10 berš me džanava sine te čitinav tedžvidea o Kur'ani, bizo niso problemi, lelum jekh pobaro kotor te sikljovav ki godi. Hem dži ko 14 berš, razmislinava akana so ka džav dalje. Na sine ma želba te ovav hodža, nego manglum te studirinav akava dini, te sikljovav akava dini. Odova vreme na sine da odobor but lila literatura ko makedonski jazik. Na sine o internet da dostapno but. Pa na sine internet, togaš sine akala, nali, CD-ja, soske amen odija generacija nakhljam i o periodi e kasetenca. E, video, alem ko DVD. Alem ko CD-ja. Tamam. Togaš retko da sine akala CD-ja, primer Abdulbasit Abdulsamed sine o početno, Abdurrahman Sadije, nali, ko Gaziantep ked lela te čitinel Kur'ani. Odola sine o početno karije so upoznaingjam len, hem sar maksumija togaš, nali, mangaja te imitirina len. Sar idolja, tako, i te, tamam, tamam. I normalno šunea o dersija da taro amare hodžija. Odova plus motivacija. Privlečingja ma te sikljovav. Ko 14 berš završinaja osmo odelenie, so ka džav dalje, soske razmislinava sine, prvo sine ko plani te džav ko Sarajevo, ki medresa. Mi daj sine protiv me te džav ki medresa, soske, nali, Sarajevo hari podur akatar, hem phenela... Te muke čhave ki tugjo phuv kate, no? Phenela dža, phenela, ko Skopje, akate. Togaš amen učina sinem sabota da ki medresa. Sabota palo predavanje, palo pladne, amen avaja sine khere. Dži nedela pali jacija, mora te ova više ki medresa. Sreda, palo pladne, dži ko akšami, dozvolimo amenge te iklova dži ki dis, amen so sijam sine taro Skopje, koristinaja adava te ava amenge khere nekobor sati. A ki medresa, hodža, ko Kondovo? Isa Beg medresa ko Kondovo. Baš informacija samo, isi pandž medrese, kola so i tane telalo IVZ, Islamsko versko zaednica. Ko Skopje i tani ko Kondovo, nali, akaja so kera katar lafi. Isi panda jekh Džuvljani ki čaršija, ko Kapanan. Dobro. Isi posle ko Štip, o hodža kaj so završingja i medresa, isto Isa Beg vikinena pe sa akala medresa. Isi amen ko Tetovo Džuvljani paralelka, hem ko Gostivar Džuvljani paralelka. So značinela trin Džuvljane paralelke isi, Skopje, Tetovo, Gostivar, hem o Muršane i tane Skopje hem Štip. Štip. I agjaar počmingjum ki medresa. Kotar 14 berš. Normalno, odova hari povlečingja ma kotar o društvo da, ko gav. Oja, oja. Nane kaj te dža. Ala berša tu, te amala primer akana. Normalno, ala, našti te garava adava, ko ala berša phirgjem, pilem, kergjem, nekoj primer taro amare amala, me da pilum, kergjum. I džanea adava, tu cidea tu taro te amala, sar čudno izgledime. Pa me ladžava sine. Već koj svatinela adava, džanea, inače kola berša akana, abe, o dža akana, če tu to, maro dža. Me ladžava sine, ked ka kerav nekasa lafi, pogotovo taro ponežno pol, tamam, ked ka pučen so učinea, te vakerav medresa. Nikoj na džanela so adava. Točno, točno. I pučena sine so učinea gimnazija. Dobro. Točno, točno. Bravo. Elvir, tu? Pa me da isto, skoro taro tikne berša, počingjum te džav ki tekija. Ki tekija, kaj maro. Me ate bajrovava sine ki mahala, hem amen sarine džanena. Javer stavalo sine tekija, ko poporano vakti na sine nikas, neli? Točno, točno. Hem sarine siem sine manuša kola so džana sine ki tekija. O pophure amare, i tari mahala man sine ma komšije kola so džana sine. I me počingjum agjaar džuma te džav. Tari džuma ki džuma, osnovno učinava sine ko Jane Sandanski. Pamtinava posledno časi petok džumaki sine ma francuski. I sekad me, ko adava časi vakerava mora te džav, muezini sum phenava ki džamija, ki tekija phenava, nane le muezini, mora te džav. I nesar oslobodinela ma sine. I veke taro adava počingjum te zamangav o dini, neli, družinaja amen sine hodža Rufateja, a te phralencar kola so sine ko adava vakti taro popurane generacije, Suvati, Kenani, Džaferi rahmetlija, sa akala generacije kola so but vakti olencar nakhlem hem iskreno me barilum olencar. Bukvalno taro me tikne berša, olencar barilum, kola so don denes isi amen lafi keriba zaedno, olencar lafi muhabeti. I ko adava način ke počingjum te zamangav o dini, o islami. I me panda togaš veke sine ma ki godi sa te džav teologija, te džav bašo hodža. I isto sar so vakerela o hodža, mi daj da mo dada koga šunge, kaj ka džave mo čhavo tu? Pa koj amendar sine hodža pa tu to? E, lafija džanea. E, koj sine pa? Romano mentalitet. Ja. Koj be mo čhavo sine amendar hodža pa tu to, ja, kana džanea. Te, ama, adava i tano realiteti, točno. I nakhlja sa o vakti veke, to jest berša džana sine, poveke, poveke zamange o dini, alo vakti te sredno. I sine ma problemija ko adava periodi, mo dad nane te dža, mi daj nane te dža. Soske man isi ma duj phenja so preselinge. Allah. Hem o sodi, amin, inšallah. Sodi preselinge ko jekh berš. Jekh 14 berš sine, jekh 15 berš. Hem me sum sine maksimi kova so bijandilo spontano, te vakera ki smisla so o psihijatar vakergja me dajake, to jest me daleske, jedino način te bi ačhola ti romni dživdi, tali mora te ačhol dovogende. I ko adava način te bi, neli, oporavinola piri psiha, piro, ova, so isi la. Ja, te ačhol dovogende, mangea aračhili dovogende upra mande, ja akana me ko štar phenja sum jekh murš. I ko odova dikhibe ola vakerena jekh isi ma, duj našagjum hem na mangava te durove tu da taro amare jakha. Nakhle dosta ko životo, kova so na mangle nesave bukja te povtorinen pe lenge ko životo. I me kaj ačhiljum, kaj džav, pa na džanava so te ovel. I amen e hodžaja Rufateja zvoningjem veke adarik. I pamtinava deka sine nedela. Ki tekija kidingja amen, veke dengja pe haberi deka ka džav ki medresa, ale sa o džemati, familije nekoj, komšije, džanea, sar porano koga bičhavena tu ki vojska. Banketi. Dobro, banketi, islamsko banketi. I agjaar, ne, isto kergja mange, da, sakova jekh dengja po neso dinari, džanea, em kove. Dobro, adava vreme tumaro, izvini, čhinava tu, slabo generacija, na džana sine čhave agjaar te učine. Odoleske da primer odova merako, pa, odova galama. Odobor, pa odobor vreme kova so posledno hodža taro popurani generacija, koj sine? Ašta, ke tari jadoja i tekija mislinava deka otar te na sum greška akana. O Imeri. O Imeri, o Imeri, na džanava dali o Kamberija da tare? Dik, svako jekh hodža sine ate. Akava čhavo isto, pa nek so isi, dali ov tano ki Italija ili ki Germanija, ki Belgija isi jekh hodža. Džanava deka sine generacija do tare? Na, ne. Elvir, na, na. Ov ki Holandija. E Milazimeskoro. E pa Elvisi tano. Isi panda jekh, e Roleskoro phral. O, isi o Atifi? E o Atifi. E. Znači, i to na pajagi čhave generacijski, ja, tari tekija. Ola da, iskreno, ko odova vreme zaedno družinge da. O Rufati hodža sine potikno taro Imeri, taro kova. Ov sine te isto olencar, ama ola sine generacija kova so zaedno družinge, hem nekoj lendar. Gelo medersa te siklon, nekoj gelo, sar so vakergja o hodža, ko Hafiz Mensuri ili pa ko nesavo javer, ko Ataullah mislinava akana, kaj na džanava točno, koga so siklile Kur'ani, hem duri ko dova vreme ola vodinena sine o taravije, Ramazani sa. Ja, ja. Ti generacija, šuži generacija. Pale adaja generacija, avea tu, ja, mislinava. Ja. O Emrani, odova, na džanav kozom sine razlika ko berša, ama Trin berš? E, pa dobro, ama pale ma, dobro, na sine bari razlika. Izvini, Elvir, čhinagjum tut, i vakerja, kedena pe tuke, ti patine, taj baja, ne. Ja, oja. I džava khere, mo dado, kola nane te dža. I, ja, i me sabale uštava. Ola sovena, čojrane, uštava pohari, veke me kidingjum, me šija nešto so trebela. I iklova e torba, ja, veke mi daj počingja te rovol. Tu našljan kheral faktički. Pa odova, o hodža ma na džikerela, me uklilum kobor, na mo dad dikhena, ja, na isto kerol. Ov da uklilo kobor, da, alo. Hem, iskreno, zameti sine adala štar berš. Ama, dakle, koga bi nekoj pučela ma dali bi irana, ama nikad. Znači, vaker mange akava, kana pošto vakerea akava pharo. Pharo sine ko adala berša o učenje, o način, diskriminacija, na, o finansisko problemi, dali sine odova, Dik, iskreno, ki medresa, Sine, pogotovo me ote jekh Rom sijum sine. Hem normalno sine diskriminacija. Ama palem pusto inati, hajde ka vakera. Ja, da, na mukha sine te ova teleder. Me na siklilum čhibalane ko čairi. Me me komšien sikagjum len romane. Ama ked gelum ki medresa, taro inati siklilum pošukar e čhibanendar te kerav čhibalane lafi. So avdive prevedinava lila da kotar čhibalane. Hem isi ma šukar kontakti, keraja lafi kotar akala hodžija kola soj tane, čače, šuži slika mukhena sar jekh hodžaluko. Diskriminacija sine odova, don danas isi diskriminacija. Dobro, da, adala amen bajrovaja, živinaja, meraja odola, ama phenava džene, ajde, šaj te na očekujne ko asavke islamsko objekte, ta islam ke lafi, dimi vera so vakergjan, ke trebela te dikha amen ko jekh. Ka dav tu prosto primer, Altay. Soske te irana amen posle ko hodža da, ma te čhinavel o teko te so ačhilo. To papo, na primer, hodža. Ajde, ka lav upro mando primer, ma te ovel upral tute. Mo papo i tano hodža. Mo dad hafizi, šaj muftija da i tano. Me sijum haljazi. Kaj ka džav me, te so ka siklova aver? Mora te džav me da te pratinav o korakija me paposkere, me dadeskere. Mada me sijum najpisi čhavo. Ama bičhalena ma ki medresa. I isi dosta asavke slučaje. Pogotovo akana ako dikhljan koj tane vrabotime ko IVZ, sa i tane familijarno maškaro peste povezime. Šteta so počminena ko naučno kadar da te khuvel odova. I o sebepi tano, ola ked ka oven ki medresa, so očekujna tu olendar? Te praktikujnen sunneti pejgambereskoro? Na. Na. Ov normalno ka dikhel te šaj te peravel nekas te vazdel pes. Ama elhamdulillah, iklilam ko krajo, don danas dokažina lenge ko nesave buti. Ja, mašallah, takra gelen but napred, amen pred nesave dive, alo mange iskreno krivo, čhivge me ko objava, i nevi džamija si ko Topansko polje, kana korano, makedonsko, albansko, romano zname nane. Akana kerava lafi taro amare Roma akala, kate so živina. Nane vrska dali mahala, Šutka, kova. Wow, de but mangea amen o tugjo te. Lele, mašallah, džamija but šuži, nane mama ništo i džamija. Ama soske me ko akava periodi te mukava amare džamije čuče. Soske te mukava amare džamije? Dik. Ni zname čhivge amen da, ni ceninena amen, ni dikhena amen sar narodo. Kad nadovezinama hari. Izvini, hari, šaj, tari tema, ma pošto angjan akava. Me haljovava i frustracija. Haljovava i frustracija, em nane deka nane opravdano, ama na složinava ma ko adava. Džamija sar džamija ne mora te ovel la nesavo simboli romano, zname, da, da, pa te tu, jasno. Ake me da sijum imami ki romani džamija, ov da tano imami ki romani džamija. Me kaj so sijum imami, romano zname nane. I so akana te kera? Te nakha ki džamija andre? Sa Roma sijam, 99% Roma sijam ate. Na, man, mo dikhibe sine aver deka na sajdinena amen. Me mislinava deka ote isi jekh aver politika, koja so na bi ovela potrebno te kerel pe lafi odolestar. Nema potreba, ma te našava. Interno hodžija maškar peste šaj te keren adava, da bi te na iklol jekh fitna. Dok ake ki medresa ked sijum sine me, Samo so khuve andre, ko Kondovo, ki medresa, kotar i levo strana parking isi tut, isi tut jekh fontana, hem isi tut štar bare stubija, šipke te vakera, pandžto da isi, ama zname nane ate. Ko prvo isi korano, ko dujto čibalano, ko trito makedonsko, štarto, na džanava dali tano kosovsko, dali sandžačko, na džanava, ma te halel ma greška. Ama don danas isi adava, o pandžto i tano prazno. I me sar jekh patrioti kotar 15, 16 berš. Phena jekh dive ked mukljam o kombi ote, Besa Trans, Elma Trans, non stop ingarena amen sine. Kombencar za Kondovo, ked hulilum jekh puti ote, duj trin profesori anglal, phena, koja ke stavite tuka romsko zname? I ola dikhena, pa ajde, donesi ke stavim. Odova nane nesavo baro problemi. Baš kaj jekh aver buti kova so džanava deka ka složinen tumen mancar o Soldi, o zname romano, oja oficijalno zname i tano, ama sar etničko zname amaro. Nane odova državno zname. I adaleske da na složinava ma ko akava kontekst, baši džamija, soske nane romano zname, soske ipak odova i tano jekh etničko zname, nane državno zname. Hem na trebela odova te ovel razdor akana, te vakera ma džan ki džamija. Na me vakerava te džan, ama ma te mukha amare džamije. Pojedincija, taro amare romane imamija kola so vakerge ma džan ki odija džamija, i cel sine, ma te džan ote, nego džan okote. Dobro, na, me na sum. Odova haljova ale but šukar. Jasno, mada uvek isi predinstvo, nali, ked kera lafi, preska vakergjam, nacionalizam na postojinela, ama isi jekh buti patriotizam so i dozvolimi. Korkori o pejgamber alejhi salatu vesselam vakerela, koj ka mrzinela e Arapen, mrzinela ma manda. Koj ka mangela e Arapen, mangela ma manda. Akava i tano hadisi pejgamberestar. Tamam. Znači, o pejgamberi alejhi selam sine patrioti. I amen da šaj te ova patrioti. Pa dobro, me adava so mangum te vakerav. Bizo te vazda ili te perava jekh aver nacija. Način, so tema, demek, ma te mukha amare džamije. Te ova patriotija, te na mukha amare džamije, bizo džemati, odova i tano ja. Eko, adava, ma adava da džanea, ko momenti koga dikhljum i slika da bizo zname. A inače, soske te na. Me da, na primer, imami sijum ko Gjorče Petrov, ki džamija e Sabr. Isi ma ko plani te kera, neka sa lafi taro hodžija, zameninen ma, me da isi ma kefi te džav jekh rat te klanina ote taravija, soske te na. Isi ma kefi, da. Nevi džamija šuži. Ama, primer, man kefi isi ma ko sekoja kuše te ovel džamija. Apsolutno. Odova na isi ma amen protiv, nego mange agjaar alo ko momenti džanea, šunea, lele, džana, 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 vašta, džano džamija amare čuče. E pa. Sa ti nema ko dova hari ma, na samo amare džamije, i Mustafa Paša da, kozom sine, duj trin safija. Čučili. Čučili džamija, se piso gele ote. Gele, pare gužvati. Hodža, hari našlem, ama kirana amen akate, isi tumen vakti, ma se krdinen vakteske, phravdoj tumenge o vakti, dži koga šaj tumen mangena em te kera o podcast. A, kaj ačhilem, hodža, tuja, resea ki škola, ja? Ja, ja. Ki medresa. Taro adava dive veke meningjola pe mo način e živibaskoro, o razmisliva. Šaj te kere slobodno poglasno. Ja, okej. Ko adava periodi veke meninela pe bukvalno sa o način taro razmisliva, o način taro živiba, soske ipak živinea tu ate veke štar berš sian, avrijal taro adava so svako jekh doživinela le, sar, ajde te vakera normalno, ma te kera deka amen so sim sine, sim sine nenormalno. Da, da. Isključivo taro život. Ja, isključivo sam bukvalno taro životo. Duri man jekh puti sine ma problemija so jekhe hodžaskiri hanuma, trebingela ke pare na sine uza olate, o hodža sine taro javer than, zamolingja ma šaj li te de me hanuma, ja, okej. Odova samo ko vleze tari medresa, klinum te dav, polalo ma sine ma problemija, soske te ikljov, soske te ov ma kontakt, ko asavko than, akana red javera bukja. Džuvlja. Ja. Znači, amen sim sine isključime bukvalno taro akale dživdipaskoro sveto. Sian ki jekh zgrada. Dujnaluško, te. Okej, tut isi tu dik, amen eke, me ava sine ko svako dujto kurko khere. Avea sine, petok pali džuma avea, nedela veke, vrakjate te ove, te ponedjelnik te ove ki nastava. Veke sine javer o teko. I otkako veke počingjum, but bukja meningje pe. Tu tek svatinea, džanea, kola so vakerena. So vakerena. Ja, dikhlja le, priminela pe, abe, na, abe, abe, čave, abdija. Na, iskreno, di. Na sine ma me amala so vikinena ma baši. Iskreno, me na sum pišmani baši ola bukja. Don denes, me na sum tipikova so bi džala ko asavke thana, hem na džava da. Hem na sum pišmani so primer na nakhagjum mo vreme te džav ki kafana, ili na džanava javera bukja. Ja, avela mange krivo so vakti me familija na, e na khavdo džana ki koja smisla. Koga avdive dikhea o rezultati taro odova so i talo ko manuša taro te Roma, tu vakerea kaske gelum. O prvo pučibe kaske gelum, kaske to vakti našagjan, so nekoja adala berša bešla pe roditelencar, ko berša koga trebingja tuke piko, mangipa, sa adala bukja, tu mukhljan sa, gelan te sikljove ki kraj akana vakerena, pa dobro, rakhlo agjaar vakerela. Ja. Činela pe sa. Ili pa nesave amare Roma, bizi nisavi škola, ake asavko proces tari edukacija te nakhel, čhikja samo e kamera angli peste, 2-3 minutija kergja jekh video, mo više ulo hodža. E, asavkendar, normalno deka khuvena tuke ko hako. Em khuvena tuke ko hako, em pane ke palem la, ama me Romencar iklovava sar kontraši, ama iklovava kontraši, o Emrani vakergja 1000 bukja, i duel. Ama o raklo so vakergja. Bez razlika. O raklo so vakergja, gotovo. Isi ma jekh slučka kaleske te vakera. Ajde, šuna. Ajde, šuna, interesno. Šaj, so ka dikhen akava podcast, šaj te potvrdinen, ako nekoj živinela ko Saraj, nali, pali pruga isi Roma, ked uklea o drumo naupre prema Kondovo, tari desno strana, pali pruga, isi Roma, ama na isi Roma ate. Ali jekh puti ki medresa, khuvgja andre, i me dikhava akana, Romo setinela pe. Kaj mangea arakhljov, ama o Romo setinela pe. Amen ki Kjaba arakhljam Romen so na džanaja len. Dikhljam len, Roma li sen, oja ko tavafi, maša, aj uključinen tumen amencar. Znači, othe ked resea Rome, pa so ačhilo ko Kondovo. Dikhava len, selam alejkum, alejkum selam. Na, Roma li sen, oja. Me radujnava ma, phenava, ange nekas te zapišinen, nane te ovav korkori, panda jekh Rom ka ovel mancar. Phenava, so trebela tumen? Abe, phenela, aljam te roda, phenela, jekhe hodža mevluteske, ka kera jekh mevluti, phenela. Ama, phenela, tu so kerea akate? Phenava, učinava. E pa ka ave li tu da, phenela, ake akana dogovoringjam jekh učeniko, studenti te avel, te šaj te ave tu da. Nane problemi, phenava, ka avav. Samo, phenava, trebela te pučav o edukatorja, soske amen, sar o hodža, sar me, o hodža so sine angleder amende da akana da, so sikljona ki medresa, amen sine amen ko repeticija. So značinela ko repeticija? Diveskoro tu učinea o nastavno programi, primer, počminela taro 7 te ekvaš, dži ko 1, 1 te ekvaš, 2, završinela adava. Rakjate, kotar o akšamsko namazi, dži pali jacija, šaj dži ko 10 o sati, tu palem isi tut rakjate, odova so učingjan diveskoro te povtorine le isto ki učilnica. Aha. Na, na primer, ki soba, nego ki učilnica. Na sminea adalestar te ove odsutno. Ako sijan odsutno trin puti, namalinela pe o povedenie taro 5 ko 3. Palem posle trin puti taro 3 ko 0, hem više tu e medresake phena selam alejkum. Isto buti sar e namazeske da so važinela. Gotovo, gotovo. Phenava te puča samo, phenava, ko edukator. Baš adava vreme te ove odsutno. Phenava samo mora te oven mancar, ma te mislinel o edukatori deka hovavava le. Vikin, phenela, kas trebela, kate sijan. Phenava, profi, me barat na mevlut, phenav, togaš, togaš. Ako liško ne problem, idi. Tamam. Akana me la ama džava. Ni na ale te len ma. Me geljum hem ked resljum othe ki romani mahala, phenava, okej, ka džav ki romani mahala, ka pučav koj kerela mevluti akate, nane but khera. Kaj kerela pe mevluti, ava, tu hodža li sijan, oja, phenava, hodža sijum. Ava akate, i ked khuvgjum andre, ko baši, sar na primer khuvea ko saloni, ko baši dikhava mo amalo Sabrija, taro Borino. Mancar ko klasi. Amen togaš sam sine vtora godina. O Sabrija Kurani na džanela sine te čitinel. Hem na sine romano. Hem ov bešela ko baši, čhikja leske tadži ko šero, fesi, džuba uravdo. Me ked geljum normalno agjaar uravdo. Hem sar so khuvgjum andre, jekh phengja mange beš akate. Ove, i me bešljum mange ate. O Sabrija dikhela ma, nikome ništo, sa najnormalno. I počminela ov Kurani te čitinel, Jasini. I me šunava akana, o Roma othe sigurno na džangje o Jasini, čim čitinena. Greška pali greška. Šunava, na reagirinava, posle dengja ma duj strane me te čitinav. Ked čitingjum, me vazdingje ma te čhiven ma, te na džangje deka sum hodža. Phenena leske mevluti ka kere li amenge i poezija. Phenela, gotovo, završimo. Hej. Lela te kerel mevluti, kana na džanava točno koj gilavela e gili, hem sar vikinela pe, počmingja te kerel la ko mekami taro, khorano mekami, pogledaj kako drhtim kada gledam te. Hem kerela ko khorano mekami, hem angja o teksti sar gibi pejgambereske kerela. I mevluti. I me ačhiljum akana dikhava, hem togaš haliljum so o raklo amende uvek ka ovel popoštujmo nego amende so sijam amen o Roma. Sebepi sum nervozno ko akala soske o rakle. Džave tumen so manga, ke bi tumen sekoja dive džana, mislinava, live. Kava ko dova delo, sekoja dive džana live. Prava, nikoj na dikhela tumen, nikoj na šunela tumen, a kozom milijarda poučna bukja isi. A pale te pučel len, na džanava, na kerava, dive rat, ašta be, tu li vakergjan li be, koj vakergja, tu mislinava deka sekoja berš pučena e mastikaja dali phagela. Znači, dikova probleme amen bavine. Hem amen mora te kera sabri odova, te odgovorina le sabrea se. Te sikagja hari nefsi, amen sijam kriva. Dikh, hem vakerja leske o čačipe. Hem, ama amen svatinena amen greška, amen sar te vakera, na ene sar ovaja ka vakere kontra dže, ki te čhive da be nešto, be. Baši patriotizam, so akala pe Romene, koren te podržina, palem dikhena amen kontra. Al daj mo phral. Palem amare Roma i tane. O, ja be, davaj. Palem amen mangaja len. Amen da mangaja len. Bizo lende da nane šukar. Na, na. Bizo amende da palem nane šukar. Jekh avereske sijam potrebno. Koga sijam sine pred bajagi berša sine amen jekhe dive ki baraku preko Mepče pala. Oj. Vikingjem taro poviše, sar te vakera vereli, sar te vakera učenje, ama jekh sine amen o čhavo o dehani tano. Ov da teolog, o starešina, o starešina. Pošužo lafi vakerela. Vakerela, šaj me da vakerela na manglum te ova, bro. Manglum te ova Amerikanco, dime amen mangaja, a poviše o Roma khoraja mangaja te ova. Oj. Khoraja te ova sine, kova sine direktno ko dženeti. Ama vakerela, amen mora te poštujnem, te manga, e Devleskoro mangipe sine vakerela, Rom te ova. I me ova mora te manga, vakerela, Rom mangla, Allah mangla te ova, alta e Rom. Čao. Makar tu to akana Francuzi, Amerikanco te kera. I odredbe Allaheski tani Rom te ova, em ova te manga. Ili pak ked phenena, mašallah, dikh mo čhavo šužo sar raklo. Akate, akava i taro dikh, akava lafi akana. Kova raklo, kole rakleske, kole khoraeske. So bilo, samo Roma te ova. Samo Roma te ova. Šužo sar raklo. Gili li si amen mislinava Allah. Mo čhavo šužo sar raklo. Čhavale, interesno životo, me tumen te ave. Da te oven advokatija. Ama advokati da te ove sine isto ko se probleme. Romenca štom kere. Oj, samo hodža ka nakhel sine šukar, soske ov ka ovel sine bokseri. Hodža, tu džaja hodžalarsko. Koga pojavila pe ti želba te ove? So treninea tu, boks, kikboks? Isi Allah but poviše kategorije, dimi. Taro tek pa sine adava mangipa ko mariba. Ama na sum sine odobor intenzivno ko adava, čhavo sijam sine. Lelum e dine. Ama ki medresa, koga sum sine ko Štip, prva godina, ke samo so počinjum, to deka te dikhav kaj isi klubi, so isi. Arakhlum e klubi, so kergja o hodža. Me sine oslobodinava ponekad, soske me fizičko buti kerava da, e mangava te kerav. I amen ki medresa takjovaja kaštencar. Znači, celo zgrada takjola, isi la kola tele so čhive kašta, takjola o partno celo. I me nudinava te šun. Ka kerav buti. Ama te mukhe ma primer jekh časi, te džav me ko trening pa te avav. I pasujnela, haljovea, akana nane te vikinen, na džanava kas te platinen te keren. Me završinava sine nešto, palo dova sum sine slobodno. Dodeka arakhlum klubi, ko Štip, džava sine boksa te. Boks, klasično boks? Ja, ja. Ma otposle koga aljum veke kate, počingjum kikboks, em adaleja počingjum. Na te bavinava ma, odova mange hobi veke. Jedino buti palo dini kova so smirinava ma i tano maribe. Mari. Sar be smirinea tu maribe? Adava, i kavea sa ti negativna energija, smirinea tu. Siklo sum te hav da mariba, siklo sum te marav da. Metoda be. A te arakhela, smiruvanje maribe. Leonardo muzika šunela, pašljola, pijela hapi, te smirino pe tu maribe. Eke ma malo pa ti smeti što si ola, vakerela te kova sijava, me smirinava. Sijava mange akala, na, me panda nisar te arakhav mo smiruvanje. Na, me khere kova mangava te smirinav ma, me pale ma čhava o svetlo sa, em ki soba andre, ki mrtvo temnica. Zikri. Em agjaar, pašljova mange, hari telefonea, adava i navika. Em agjaar smirinav ma. Hodža, tu sar smirine? Pa, šipka, maro. Soske ka tade tu sar tu? Me taro čeri, tari serava amen otar šipkenca. Sa šipkenca, kolenca. I akana adava prodolžinea poseriozno dole sporte ili? Odova mangava le, odova pred nesavo vreme, phaglem onak, ko treneri phaglem onak. Ko kova klubi ko Skopje? Kurko, Magnus. Kurko. Ja. A ti si, misla, poviše Roma hari. Ja, isi amen dosta romane čhave, nekole i tale hari pogadžo stil. Kova so pak o Roma irane amen, tale, ove. Ja, be, da, ne, kerea le romane, nave, o gadže kerena tu sajgija, akana ov koga avela, duri na kerela romane, a Rom tano. Kerela gadžikane, koga avela te kere sparing, treba te ikavel leske sa taro nak. Ikal leske. Ikal. Me dava to, mandar halalu. Izvini. Te kere le, ave, te na to start, znači, ašti ti em romano, me šimo Erakleskere maribe da, znači, te kere le patos. Pa agjaar treba da, na, realno. Ja. Pa Rom sian be, so gluminea be, gadžeske tu na čitove ništo. Ma čhivte go, gja to raklo tut mangela to. Koj mangela tut? Savo raklo be, savo, nikoj na mangela tut. Alo, početok amaro sam to počine. Pa tu dikhea li pe gadžo čhibano, vikinela to čhibano, sine ma man na mala čhibane, drugar. Gadžo drugar, kolega. Samo amen o Roma gudle brat mi. Brat, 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 brat. Abe, nikoj na vakerela amenge brat. Dikh bašo akava, eke mo čhavo akana, ama dikh odova, zavisno taro kherutno vaspitiba da. Mo čhavo primetinava, učinela akana, džala ki gradinka, to jest. Em, džala ki korčangin talo, dova tali gadžikano. Na mangem te čhiva le kaj so isi Roma, zarad te sikloli i čhib pošužar. Čhib, normalno te socijalizirino pe javere manušencar kola so ka opkružinen le taro tiknipa panda. I avela khere ka vakerela mange, tato, me phralja, hem na branela mange gadžikane anava. A me sikagjem le deka ako nekase sian ko šukar lafi, ili pa družinjan tu, ov veke te ovel tuke kova paše agjaar te dikhel. Za razlika ki lende nane agjaar. Ov ili ko anav ka khol tu ili ka vakerel tuke deka sian cigan. Odova više, odova tano dobro utro, nego amen, odova brat mi, brat mi, sar ava mi, odova ki čhive legenda. Ki ti se, amen si, ej, na opišljive Romenca, znači, našti te opišine Rome. Me zaboravih tebe, brat. Abe, so te vakerav tuke. Abe, tumen dozvoli si tumen? Pa, odoleske aljam ko... Znači, tu na, ajde te vaker matična broja te šaj te keren, a te oznen pot. Abe. Šaj li nesar preku red, soske Šaj te buka samo aparati, aparati zajebinela amen ki bas karikatur telefone. Ma te vozinen be, tumen da po 10, 20 berš, znači te, kol tumen dozvola, be. So te vakera, be, znači, veruj man, na kedela amen ni dokumentarco da te kere niko pozitivno, niko negativno, našti amen. Saste neka oven o Del, inšallah, neka del sa e Romen sastipe akana hari. Amin. Amin. Amen, Allah mangaja le, amen Roma siem, Roma ka mera da so ka pe. Emran, ko dova učibe tro, ti najbari podrška. Znači, me sum pali tute, teri. Najbari podrška, hem, šaj te vakerav jedino podrška so sine ma, sine mo phral rahmetlija. Allah dženet. Mandar nakhlja jekh phral, le sine le 19 berš, man 18. Jekh berš razlika. Jekh berš razlika. Znači, hem faktički le, ma akana pana jekh phral si trin phralja. Potikno i tano. Oja, hem jekh phen isi amen, potikni. Na ka khuvav ko detalje odova sa. Dobro, naj potreba tala, dobro. Ama ov uvek, ka džal sine ko pazari da ka kerel buti. Hem na sine leske pharo te phiravel vrekja pali peste, te džal ki buti, ko pazarija te džal. Samo kozom te kerel mange pare. Normalno, mi daj mo dad kerena sine mange pare. Ama sar džeparac, uvek ka lav sine me phralestar nešto garavdo so šaj hem poviše da i tano nego so dena ma mire. Ov na sine ženimo, hem leskiri želba sine, phenela, dža, phenela, hem završin fakulteti, phenela, ma muk, phenela, kozom šaj terin, phenela, škola. Iskreno, me pali medresa ka džav sine nešto aver, sasvim aver. Ama ake sebepi leskoro kova so čačipaske sine mange podrška, me geljum, završingjum o fakulteti, pa palo odova i magistratura da, hem inšallah akana ni Allaheske doktoratura ka zapišina. Inšallah. Man primingje ma ko ki Medina. Palo dova primingje ma ko Istanbul, 29 Maj isi jekh taro svetsko rangirime univerzitetija. Ama ked preselingjam o phral, soske ov nakhlja 18 januar, phengjum togaš na sine nasipi ni medresa te džav, phenava, ki Bosna, ko Sarajevo, nane te džav ni fakulteti negde upre, ka ačhova akate ko Kondovo. Hem agjaar posle geljum ko Kondovo štar berš. Palo leste sarine, džane, okova khuvena tut palo piko, demek sa so trebela kate sijum, Allah te nagradinel sarinen, ama nikoj na ikalgja ni 100 denari baši jekh limonada te lel pe. Iklova amalencar jekh limonada te pil. Tačno. Hamdi Allaheske sa so finansiringjum ma, sa sine kotar kherutni džepa. Hem odoleske da jekh strana zahvalno sijum, soske našti te sikal nikoj naja te phenel me sijum sine leske pala. Hodža, tut? Dikh, svako jekh podrška kova so ka ovel avrijal i periodično. Nane okova te ovel tuke konstantno kate stalno. Jedino podrška sar so kergja o hodža i talo sine mange mi familija. Sa okola avrijal periodično. Kao, ajde, ko šaj, sar da, ka trebol tu ka zvonine, a kate si. Ne daj se frende. Ja. Ama te ovel tuke konstantno nikoj na sine osven mi familija, kova so, eke, ko Štip amen, i medresa sine besplatno, bizo pare. Hajbe, sojbe, sa. Duri o patna troškija, primer, trebela seko bitu kurko te dža tuke, kozom koštinela ti karta te dža hem te irane, te ola platinena tuke. Ama te ovel tu džeparac, terne si. Manut sian be, mangea te pije soko, te hane. Ponekad ka ovel sine ki medresa dive kova so nane te ha adava hajbe. Primer, kergja gravo, ke me na hava. Eke na tu mora te iklove te ha. Ili pa javer hajbe kova so tu nane te ha le. Ha, sine hajbe tano. Ja, sa, sine tu trin puti ko dive hajbe, ja. Sa ki jekh zada sine, sine. Hem nekad nane te mange te ha. Ka mange te ha avrijal, ili pa nekad te le tuke nešto. Tabe, da. I sa akala berša kola so amen siklilem o dini, sa adava sine tari mi familija. Sine li, na sine li, ola ko seko hajbe, dena ma sine pare, te ol ma džeparac. Koga dikhea, odova but i talo, but pare i talo, kana, koga keraja lafi bašo materijalno, ama but považno mange sine palo odova, otkako veke odlučingje deka, prifatingje deka me sijum adava so mangava te ovav, te sikljova akava dini, onda prifatingje me odolea, odolea pomiringje pe hem i najbari podrška ole mange. Okova sa avrijal sine relativno, okova, ajde, akate na, pa le da isi le buti, pa na, ama podrška sine ma najveke taro me pašutne. Baš koga trebela tuke te pomožnen tu, leske ikljola nešto defeko, nešto u momenti. Dikh, odredena situacija, našti te vakere, primer, man sine ma situacija koga odolencar so sijum sine, primer, o hodža Rufati, o kako Erimi, o Jaško, pamtinava me ki medresa, mi vilica sine phagljum, i ola na dikhe sati, ola ko trin ale ko Štip mislinge deka margjum. U stvari me khuvgjum ko fudbali. Ko fudbali sijum hari rizično. I, ale, znači, na dikhle sati kova, lele ma khere. I sija asavke momenti, ama keraja lafi baši okoja konstantno podrška te ovel tu, soske ponekad pere. Da, be, da. Koga sian dur taro odova, ola momenti, perea veke, psihički. Da, osamimo sian tu ki soba sovea ti nešto are dženencar. Prifatinea svako lekeskoro karakter, meninea tu da koga. Dobro, dikhea tumari deka škola da, asavki tani, primer, škola asavki na dela tut, primer, mora te ove poseriozno, pazinea tu, sar so vakergjam preska, so ikliljan te de pare, već asavki tu, znači, asavki škola da phandela tut. Nae te kere, na mora gari narodno, tako. Akana ko odlučinea kola te kere. Mangela ma nešto tar te kerol so, primer, eke, elhamdulillah, Allaheske so avdive, eke me do hodža da siem, adala so siem, sebepi so kergja amen adava te ovel amen. Džanela o hodža da me da kaj ko sabah te na ušte tu, marena tu, odole, šipka. Znači, bukvalno marena tu, čajesko mariba. Dodeka na ušte. Me ake ka vakerav samo jekh tikno detalj akalestar. Me so avsine ko treti sprat ko internati. Hem, ola ked vazdena tut taro sojba, ko treti sprat, soske amen ko parno takjovea sine, ama zapušimo sine, hem na uklela sine dži upre, odola hemikalije so takjarena o železija, nali? Hem, amen ki soba, me džanava deka rekordi sine mange 14 kebe te učhara ma. Hem te čhivav tato pani, te džav te pherav tato pani, ko šišija, duj, te čhivav ko prema agjaar te astarel mo sojba. Hem ked ka avel sabah, o edukatorija ili pa akala soj tane džombe vikinena len, o četvrta godina soj, ola ka len kotar o plakari o železo so ikerela o zakačalke. Adalea ko parno, brrrr, agjaar kerena. Hem sar so uklena upre o stepenice, ko železja khuvena. Hem ajde, saba, saba. Hem ked khuvena tuke andre ki soba. Tharena i sijalica, ki sa odeja temnica. Hem odma okej be cidena tutar primer, ko šudro, hem mora te ušte te dža te le abdezi. Trin puti na sean sine ko sabah, ma ov hodža više. I me telal panda ko prvi sprat ked ka khuven sine, me šunava sine ko treti sprat kotar o parno, hem agjaar pohari uštava. Hem, di kako, primer, čače, odova i disciplina. Disciplina. Bravo. Zarad toga. Bravo. Hodža, ka više završinea akava, koj tuke prvo džamija ili objekti islam, kana tekija ili temane so isi amen akala objektija, koj tuke prvo agjaar te vodine namazi, sar vodiči? Kote prvo puti? Dikh panda, ked sum sine ki medresa, mora te vakerav so akala amare romane džamije, sum sine svugde po nesavo imami primer. Nesavo namazi astarela pe, ikljovava sar imami. Ama sar obvrska, sar vazife, prvo vazife sine mange ko Pančevo, ki Srbija, ko Beograd. Te duj berš redoja sum sine Ramazaneske, dok sum sine panda studenti, pali prva godina, čim završinava. Astarela sine, nali, togaš o Ramazani Nilaeske. Sum sine ko Pančevo, pa palo odova sum sine Švajcarija, ki Belgija geljum, ki Germanija, ki Evropa agjaar poviše phirgjum. Hem akana ko posledno vreme amende ko Gjorče. Sigurno, ja, selami sarinenge. Sigurno akana pučaja amen soske upral, pa posle akari te dorese. Soske, akava tano jekh čačipa kova so šaj ka dukhal nekas, šaj na, ama amare hodžija darana ma te našaven po than. Mislinena deka ka ovel lenge konkurencija. Mada na dikhaja amen ko odova dali ka ova konkurencija. E hodžaja, na primer, ked ka dikha amen, amen ka mara amen i džuba koj kaske te del la posiga. Ama, ake, elhamdulillah, sijam taro generacija akana so promeninaja adava. Inšallah, inšallah. Te šaj te ovel ko pošukar. Inšallah. Tu, hodža? Moment. Mo stavalo, sar so počingjum sine ki tekija, ma te ačhilo me, sine ma prilike te iklovav avrijal tari mi phuv, me ačhilum sine ki tekija, dosta vreme sijum sine ate, znači, but berša. Bukvalno, ote barilum, bukvalno ote barilum. Dobro, adava i tano, e Ali Rizaja, e hodža Rufateja, dosta bukja siklilum, na dosta, skoro sa bukja siklilum taro Rufate, kova so odova i tano čačipa. Sum sine ate, ja, selam, sarinenge, Allah so sine tuja. Ja. Ote sum sine celo vreme, pa o hodža, sum sine me ate, hem seka dela ma sine prilika. Seka, znači, seko jekh možno prilika kova so bi dela pe sine nekaske, me sum sine ate. Dali sar imami, dali te kerav hutba, dali te kerav dersi, odova mange sine phravdo. Hem me ate sum sine celo vreme. Palo nesavo vreme veke berša, jekh puti iklilum, gelum ki Belgija, sine ti klas kaj so sine o hodža da angleder mande. Sum sine jekh puti ate da, dikha nane adava, adava. Irangjum ma pak ki tekija, hem sum sine ate. Palo nesavo vreme veke iklilum atar. Hem akana ko posledno vreme sijum veke štar berš agjaar te vakera. Ko Madžari ate sum imami. Hem momentalno da sum akana ate. Kerea bašo adava da džemati, ja, selami sarinenge. A, ko Madžari mislinava deka o Kamberi da, ili? Ja, hodža i tano Kamberi da. Znači, ke džanav deka odamna sine ate o Kamberi hodža. Znači, sijan tu da ate, tu ko Gjorče. Pa fino akana hari ka starim javera da. Me sum ko vlez, ko vlez, me ko izlez. Ko izlez. Inšallah inšallah ka kldina pala tumende da čalen. Znači, ko akala tumare droma phiribaskere, učibe, keribe, sar avena tumen o duj žene te sorabotinen, te oven zajedničko, sar bijangjol ideja Imam Talk? Mora te vakerav deka inicijatori sine o hodža Elviri. Sar me, sar o hodža Elviri, o Omeri da o hodža. Selami dži leste, selami dži leste. Ov i tano, mislinava, akana momentalno ko Dizeldorf. Ko Dizeldorf, oje. Ko IKUR i džamija. Oje. Selami dži leste, dži ko leskoro džemati da. Selami. Alo hodža, hem rodingja te dikha amen te kera lafi, ki kafa. Togaš korona sine. Hem phenela be, sniminea dersija, vakerela mange. Me da sniminava, hodža da sniminela, phenela. Šaj li, phenela, te kera nešto, phenela, te šaj te udružina amen, te ana jekh nevi epoha maškar o hodžalarija, sar preska so potenciringjam. Te ovel amen jekh pašiba, te ovel amen jekh phralipa. Soske realno o hodžija maškar peste avdive nane len odova phralipa, ola maškar peste kontaktirinena, ma te svatinen greška, akana te mislinen deka o hodžija nane len dušmanja maškar o peste, sar okola o filmija, nali, o purane, o kineska, o kung fu majstorija so tane. Na, isi len, na primer, maškari peste sorabotka. Na, ama odova šaj te ovel jekh puti ili pa duj puti ko berš. E akana o hodža phenela, te šaj te kera nešto zajedničko, em te šaj odova te kera le ko profesionalno način. Šuži. I phenava ja, soske te na, o dini povikujnela amen ko asavko nešto. I počmingjam, o hodža Omeri da isto agjaar sine amencar ko početok, mada posle sebepi privatno obaveze, cidisalilo, so amen ikera i dalje odova poštovanje, deka i tano panda amencar ko timi. Nane odova, na primer, čim cidisalilo akana te odstranina le, na, ikeraja le panda ko družiba, ikeraja le panda ko ideje, panda sijam ko grupe zajedno so komunicirinaja, šaj te vakera 24 efta. Hem avela dži ko jekh asavko momenti so, na džanava sar dikhjola pe odova ko jakha, ki audiencija ko manuša. Ama mislinava deka o Imam Talk počmingja jekh korako te frdel pobaro. Dikhindor kotar edukativno aspekti, pa posle palo odova hem bašo humanitarno aspekti, to jest i sadaka. O Imam Talk na sine nikad, hajde, inšallah ka ovel institucija, na sine nikad, so akana momentalno sijam nevladina organizacija, nikad na sine o Imam Talk phanlo ili pa svedimo ko akala trin džene. Uvek sine phravde o udara taro Imam Talk svako jekhe hodžaske kova so kerela lafi ki romani čhib. Bravo. Šaj te vakerav me isi ma kolegija kola so kerena različno čhibja lafi, upreder o 200 džene. Nikoj nane le predinstvo osven amare phralja, amare hodžija, kola so amen lendar šaj sikliljam nešto, ili pa phureder tane amendar, ili pa ake o poterne da generacije, pali amende so avena, uvek sine lenge phravdo. Dali isi amen jekh baro uspeh ko odova te spojina len sako jekh? Na baš. Ama isi amen dosta kuransko ajetija da, hadisija da, kote so potencirinela deka o spas i sila arakhljovela ki zajednica. Točno. E akana i zajednica ka džal angle. Bez razlika nekoj dali ka uključinel pe, dali na, inšallah, amen ka dža angle. Ponovo doriga, te mangle te uključinen pe, palem, udara i tane phravde sarinenge, so kerela pe lafi bašo amare romane hodžija, davedžije, kola so vodinena džematija hem čačipaske isi len grupa manuša pali peste. E, samo šaj te vakerav tumenge, Allah te lokjarel tumenge, tumaro trudo ko akava. Amen, na džanav ko savo bilo način, na džanav ko so šaj nešto, ko nekad mislinena, dali bar šaj te vazda, dali šaj te ava te kera tumenge skala. Na, ke akava da so kerea akana i tano pomoć. Siem ko pomoć, ko savo bilo načina te pomožina. Uvek amen, ko dova mangaja te pomožina, ideja tani šuži tumari. Znači, akava planirinena, inšallah, Allaheskere izinea, te keren le hari ko poseriozno. Poseriozno. Iako i seriozno, samo žalosno so amaro džemati, ke me ka dikhen akava podcast, na samo me, na deka me nekoj, me na sum nikoj em ništo, ama zamolinava za te iklol sasti generacija, ma te ko avol više zabluda tu sekova berš, avdezeski ili mastikake. Znači, ceninen hari akava trudo akale čhavengoro so sekova dive dena. Znači, te siklon o islam. Altaj, našti amen te birina so ka pučen amare phralja. Dikh, baši adava, ako nekoj isi le pohari sabri amendar dujendar, adava sium me. Kozom puti o hodža iklilo te kerel lafi, nali, ake, nekoj so ka pučel nešto. Sar ake, na primer, ko tipi, dali šaj kamni romni te postinel. Me ke čitinava do pučiba na odgovorinava, soske sa jekh isto. O hodža sabore odgovorinela adava. Amaro dužnost tano asavko so amen našti birinaja narodon uza amen. Tumen sien ko narod. I adaleske mora te prifatina. So ka vakera bašo pejgamberi alejhi selam? Save narode ov sine le buti? Ked vakera, ke manga but šukar bi živina sine ko vakti e pejgamberesko. Jekh sati našti beša. Na ka ove muslimani. Jekh sati be kana šesa. Leta maškaro asavko narodo škemba frdingje leske, ko šero dok klajninela. Palem amen, elhamdulillah, amaro džemati mangela amen, amen. Poštuinela amen, amen. Amaro džemati tano, hari džanela, trudinela pe ki praksa tano. E akana israf, preteriba ko nesave bukja isi, pohari, pohari sa ovel. I adaleske sar vakerena, o maksumi ked bijangivela, dandencar na bijangivela. Našti odma te de le mas te hal. De le taro thud, pa posle te hal nešto. Bureko, mase, a? Hajla peske fino. O čhavo, o čhavo, da gajlo četvor bureko. Vaker mange akana kava čhal. Pošto hari me na zati, tume, tume. Linen ma manda me da, odža. Rano e mange, odža, odža, mange. Dali šunea tu Imerea, Imer Kajtaz? Oja, šunea amen. E, akana avea ki situacija Emran, tela, tu ja tano Imeri, em Elvir. Tela jekh dženo te al maribe tari policija. More ke te muke lendar e džendar, ama te phagel o policija taro maribe. Ka muke Elvire ili Imere? Te maren e policija dali? Na, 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 policija le te maren le, šužo maribe, znači maribe, sumnitelno situacija, vakerela tuke hodža, taro akala duj, ma te šunen ma. Vakerela more ke te muke, te marav le, ama maribe, šužo maribe. Znači, jekh masek te uštol taro kreveti. Kas ka muke o policija te gazinel le taro maribe? Pa dobro, dikh akana o Imeri onako darala tari policija, pa šukar ov ka nakhel lencar. Soske nae leske prvo puti. Čače, u živo desisalilo leske akava. E Imereske. Da džanava, isi ma le selami, ja. Sa džanava ma preku tute, ama, ja, hem odova kate ki Makedonija amende. Aman, boj. E, adaleske na ka ovel leske phari, pa me mislinava. Znači, da hal maribe, sastipe tatke o maribe. Manda nane tare, nane o maribe akava. Dobro, tumen vakeren mange, akana iftareske. Igaro, e hajbaja, akana e hajbaja. Omiljeno hajbe. Pošto isi amen akana šužo hajbe, mo čekerna, mimoze. Ja, ja. Po više sen tumen ko iftara da. Allah te nagradinel sarinen, Allah te del bereketi sarinen, inšallah. Omiljeno hajbe, hajbe ko iftari. Iftareske kafa em cigara. Malo odova. Sidi kafa em cigara, sidi kafa em cigara. Agjaar hajbe omiljeno. Pa mange hajbe omiljeno musaka. Kompira, melme mase. Kaškavale hari upral, kulja. Aj, akana, ja, moderno i rangala, ne, što da purano, čiv pirinči, kompiri pirinči, agra mukela, kari mocarele, kola. Tu, kjo? Kaurma, taro habe kaurma. Mevludsko hajba. Mevludesko. Ja, barilo. Bujrum. Ajde. Ajde, Gjuli, soj to prašaj. A, vakeren mange čhavalen, aj, ma te dža, te irana hari po te osvežina hari okova. Hodža, pošto tumen ine pe milijarda slučke ko životo naroduncar, makar jekh slučka so našti te bistren la, šaj neka te astana korkori da kerea slučka. Ake man isi ma ki buti neka phirava, ka teknina ma lese teksteske ili koleske so pišingje o čhave, ili me asava. Tumen agjaar, so našti te bistren odova. Odova momenti. Vala, me isi ma but, ama ke o hodža neka vakeri. Ajde, bismillah, te šuna. Pučea akana maškar amende ili voopšto taro životo? Voopšto, tuke agjaar so pamtinela, ja, našti te bistren. Rufate, tam. Ajde, bismillah, te šuna. Čea sem ki Švedska. I čhivgja amen te sova rakjate, ama sukhem ko jekh delo tari džamija, soske olende korani džamija sine, len isi len sekad, ole tale spremna, odeske posle ma te bunina amen, soske čhivge korano bajrako. Spremni tale bašo sa o manuša. I sine jekh delo kote so, sine so e baske, kergja amenge sajgija, čhivgja amen te sova te. Ama adala so sine ki džamija i tale manuša, dikhela pe deka i tale takvalije, bogobojazna. Znači, but. Hem but tale sajgili, but. Ama sine hari poso fizički naslovime ola. I amen beše, sem sine me, o hodža, o Erčani, o Aleni, o Mahmuti, sine amen bijam, mislinava. I sine pana jekh phral amencar tari Švedska, bistergjum o name skoro, i ov sine sebepi. I akana amen sovaja, sabale, dogovoringjem te ušta ko sabah. Akana ki džamija sen, te ušte te kldine. Te na mangela mora te ušte. Ladžavo. I o Rufati, o hodža, šunela nešto. I pa puštol. I akana ov, alo leske o Abdulkadir Gejlani. Dobro. Te uštarol le ko sabah. Huljola tele, jekh horaj so sine athe, te dikhel le, prvo o muj leskoro i talo šužo, simpatično, nurlandimo. I ola i tale asavke, koga vakerela lenge nešto asavke, ola, džane, koga Kovle. Topinena pe kovle, a, subhanallah, Allahu ekber, jov huljela tele o rufa te vakerela e Koreeske, soske džanela o hodža Kur'ani. Džanea li koj uštargja ma? Ja, kao Koraja, koj, Abdulkadir Gejlani. Akava, Allahu ekber, na džanava so, gotovo, manuš veke, hodža dikhela le avere jakhencar, o evlija, alo Abdulkadir te uštarel le. Jekh kotar avela, e, o phral so sine lenca. I dikhela le, ne. Vakerela, ti, vakerela, hodža, kldinjan le tu sabah? Vakerela, kldinjum, soske? Abe, kergjum alarma taro Abdulkadir Gejlani te uštarel ma, na uštargja ma. U stvari, ov šungja i alarma oleskiri taro Abdulkadir. Ode bezbandi, agjaar da. E, ov singja, leske te čutine mišo, ma te kere, vakergjum e Koreeske deka alo Abdulkadir Gejlani, ma te kere ma rezili. Amen, akate, abe. Mangea li te sa, akava sine mange ko asetinea tu, inače kravi tano. Dobro, sar so vakergja amenge o Elviri, e sunea, e telefonea. Te gledate, dikha te pazina so mukaja muzika da ko telefona. Savi alarma kera. Savi alarma, pa dikha ko da nese o gadžkani, nese o Amerikanco, ka, ka vazdel tu za sabah. Ka Michael Jackson, ko seki bona. A, hodža, tu, ko momenti nešto, ili? Vala, me isi ma but asavke dešavke sar te phena, ama ajde, najte, ko momenti na avela mange ništo. Pošto umorno sijan, alan but sigate akana tari umra, pa so akala pe vodinea, džemati, ko hari, na sijan odmorimo. Ama koga spomningjem preska ko prašajne, mane prašajne kerela ma hari, mangava deka o narodo da ka šunen. O Debi u iftajra. Šunen akala. O fidije, dobro. O hajbe. Akana, dali amen sar narodo smejnaja te la le, ki koja kategorija, koja kategorija šaj te priminela, dali perela odova hedije, sadaka, okolo akala, mislinava, anandingjan ma so mangava te pučav tut, te šaj te objasnine amenge, jasno. Mande interesira ma e narodonge da baš. Jasno, isi amen kuransko ajeti kaske pripadinela sadaka. Nali, ki sadaka pripadinena manuša kola soj tane jetimija, čorole manuša, i sadaka pripadinela okola soj fukara, mesakin, miskinija, soj razlika maškar olende. O fukara barem jekh puti isi le so te hal ko dive. Miskini nane le hič so te hal. Isi amen palo odova li muellefetil kulub, te pridobinen pe vile. Akate isto preperena manuša kola so šaj te na oven vernikija, te dobinen nešto. Sar, na primer, ko vakti e pejgambereskoro alejhi salatu ve selam čhinge kurbanija, na sine više kaske te den, sa o muslimanja maškar peste lele, pučle e pejgambere: Ja Resulallah, te da li okolenge soj tane hristijanija? Phengja: Džan, den len, šaj odova ka ovel sebepi so ka dikhen deka sijam darežliva te prihvatinen o dini. Isto agjaar okola da so kedena i sadaka, pripadinela lenge, prema o kuransko ajeti, hem isto okola kola so sikljona ko anav e Allaheskoro. Kerela pe lafi baši sadaka. Isi panda kategorije kola so nane spomnime konkretno ko akava slučaj, sar ake, na primer, studenti, isi amen hadisi kote so vakerela studenti, pa makar te ovel le da but pare, čak vakerela pe ko hadisi te ovel le zlatno deva, palem zaslužinela te finansirinel pe o studenti. Bez razlika, na samo bašo islam, nekoj sikljola, na primer, veterinari te ovel. Ako džala leske šukar i škola, isi le potreba taro nešto, ama amaro dužnost tano te pomožina asavke studenten. E, akana so odnesinela pe bašo iftarija. Iftarija, primer, ked delinela pe, nali, akana konkretno i tano o vakti taro fidije, nekoj so našti postinela, bičhalela pare khere, kerena iftarija, ko akala catering, nali, amare phralja, selami dži sarinende, Allah inšallah te lokerel tumenge, bereketi te del tumen. Primer, bičhalava pare, da bi te otplatinav mo borči so isi ma sar posti. So našti postinava sebepi odredeno bolest, so šaj te ovel odova šekeri, šaj te ovel, na primer, holesterol, ili pa nasvalo sijum vileja nešto, sine ma operacija bari koja so trebela te lav lekarstva, hem nane mange dozvolimo, hronično bolesti isi ma, mange pripadinela te otplatinav mo posti. To jest te dav fidija. Dobro. Akana amare phralja lena, spreminena odija fidija, hem trebela te delinen negde. Prioriteti koj isi len, prioriteti tane postačija, Kola so nane len mogućnost te šaj te obezbedinen peske jekh obrok. Ola i tane prioriteti. Akana postavinela pe pučiba. So, na primer, ake delingjam svugde kaj so isi potreba, nane samo jekh phral so spreminela catering, nali, isi poviše, hem zadovolinena o potrebe postačengere, okola so nane len mogućnost. Učhargja pe sarinende više, dengja pe, akana isi panda so trebela te delinel pe, odova mora te delinel pe, sebepi so šaj te rumingjol ako na delingja pe, isto agjaar te anel pe odeja otplata e manušeskiri bašo borči ko than te anel pe, tegani šaj te dobinen okola da so i tane hari pošukar situirime. Odova nane gjunahi. Mange dela o hajbe, treba te, fidija. Me dali trebela te lav la sar hedije ili sar sadaka kana? Ili sadaka. Dikh, jedino manuš kova so odbingja te lel sadaka sine amaro pejgamberi Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem. Gelo leske manuš hem lela te del le, phenela sadaka i tano akava. Phengja našti te lav. Phenela le, sadaka i tano, našti te lav, phenela. Soske ov i pejgamberi. Hem vakergja hedije i tano, poklon, tegani vakergja šaj te lav. So značinela tu te odbine sadaka na smine, bez razlika savo i tano to hali. Isi le manuš kefi, na primer, te del tute. Na samo hajba. Ki isto kategorija perela, na primer, ake mange na uvek, but retko desisalilo, nesavo phral, primer, ka anel mange, dali ka ovel odova lil nesavo, dali ka ovel, primer, nesavo poklon, kova so obično odova mangela te del le nekaske sar sadaka, phenela mangava tuke te dav le. I me phenava leske nane man potreba, phenava, taro odova, ov sasto, šaj te de ote kote so trebela. Isi ma kefi tute te dav. Soske, na primer, ako i tano to redo šukar, tu šukar muslimani sian, nane odova te izneverine, nego ka džane deka i vrednost da odole sadakakiri so delinela pe, tani but bari. Odova so lela o amaneti te delinel le sar fidija. Ov lela le sar amaneti otplata taro borči. Dok o hajbe so delinela pe i tano sadaka, so resela dži amende. Aha. Hem amen na sminaja te odbina odova. A o manuš bičhalela pare, dava pare ko sava o čhave so kerena catering, mangava sar sadaka mandar, primer, 50 evra. Tamam. Dali šaj o narodo so i tane ko šukar hali vakti te len adava? Dozvolimo i tano, apsolutno. Dikh akana, ake me džava često te obavinav umra. Ki Medina, ki Meka džava često. Dosta phralja, na kerela pe akate lafi koj ko šukar hali vakti, koj nane šukar hali vakti. Obično okola so i tane poslabo hali vakti, ola poviše dena sadaka nego okola so isi len poviše. Dena, hem vakerena: hodža, akale parenge šaj li te le urme, hem te deline ate. Me, na primer, so delinava adala urme, o manuša so avena, me na džanava, šaj avela nesavo bilioneri te lel urma, palem na odbinela pe odija sadaka. Dovolno i samo te phrave, avena manuša korkori lena. E sadakakiri buti asavki tali. Soske, o koncepti e sadakakoro, najšukar haljovaja le preko o prenesibe tari Aiša radijallahu ta'ala anha o hadisi. Jekh puti oj lela te del sadaka. Hem odova so sine la te del, pakergja le šukar, ukrasingja le, makhlja le miski, o pejgamber alejhi salatu ve selam dikhela la, hem pučela la: O Aiše, soske kere akava? Phenela: Tu ka de le palem akava sadaka odoleske kaske soj potrebno. Ja Resulallah, zarem tu na vakergjan li amenge? Angleder te perel ko vasta okova soj tano muhtadži, ki potreba oleske, angleder te perel leske ko vasta, perela ko vasta e Allaheske, phenela. I adaleske, phenela, me mangava akava te izgledinel šukar, hem te khandel šukar. I adaleske da nekoj ked ka avel te nudinel tuke sadaka, iako i tano šukar to hali, ma odbin. Puč prvo, nudin ko adala so isi prioriteti, ako i tane zadovolime o potrebe olengere, togaš pripadinela tuke da te le. O pejgamberi alejhi salatu ve selam, poznato amenge ashabija, gele te keren rukja ko jekh šatori ko beduinija. Ola za vozvrat ikalge, denge bakrano mas hem thud. Gele ko pejgamberi alejhi salatu ve selam akala ashabija hem pučena: Ja Resulallah, amen na rodingjam lendar. Ola ikalge, denge, amen so te kera, te irana li akava napalal? So značinela na sine amen potreba amen akalestar. Vakergja: Na, soske te iranen, ikalen jekh kotor, den mange da. Akatar dikhaja akava, deka u stvari dozvolimo i talo Okolenge da soj tane hari pošukar situirime, ma te vakera barvale, soj tane hari pošukar situirime, ola da te prifatinen taro o fidje so bičhalen amare phralja. Te ove sasto, džan, mange sine hari akava problemi lično mange. Ko šero ma mislina deka bute phralenge da so ka dikhena amen ko podcast, ka ovel lenge akava poučno te šunen em te siklo. A i pošto akana akava masek tano Ramazan, ama džanea o najbaro trudo khere kerela akana, dali romni, dali daj, čistibe, čhave, o vrednost e džuvljakoro ko akava masek. Bujrum, koj mangela dova. Bujrum, hoxha. Džane hari te akana te kera le džuvlengiri strana, lengoro vrednost, da o hako te na hale, te vakera le. Samo ma preterin but, ma te azdinen. Te hari kratko. Ja, ja. Dikh, čačipe i tano dova so angleder te avol o dini, o džuvlja sine jekh taro manuša kova so, pogotovo ko Arapija, lende ki tradicija sine, i džuvli samo so bijangela te parunel. Tamam. Preneseno o Ameri vakerela, taro leskoro lično iskustvo, vakerela, ko setinava ma ko duj bukja, ki jekh but asava, ki jekh but rovava. Asava, vakerela, ki buti ko vakti taro džahilijeti, vakerela, koga džaja sine ko drumija, trgovija, keraja amenge sine amare develja taro urme. Devel kerela peske sine tari urma, sar jekh vrsta kipi, i vakerela, koga bokhajlovaja sine, haja sine amare devlen. I vakerela, koga setinava ma akava but, but asava. No vakerela, koga dama godi, vakerela, ki jekh buti isto ko vakti taro džahilijeti, vakerela, man sine ma džuvli čhaj, vakerela, so bijandili mange, a tradicija sine amende ko Arapija te paruna len dživde. Em vakerela, me na bistrava momenti koga parungjum me čhija lično me vastencar, em mi čhaj na mukha mo vas, samo deka na dingja piri duša. Znači, ko vakti lengoro e džuvlja nisavo statut na sine la ko manušikano dživdipe, ko opštestvo. Sar alo o dini, vazdingja olakoro deredže. Adaleske da neli si amen hadisi taro pejgamberi alejhi salatu ve selam, kaj i džuvli tali stvorimi taro rebro e Ademeskoro. Hem o rebro ki priroda bango tano. Duri vakergja o pejgamberi, ma probinen te ispravinen, soske ka phagjen. Ja. A kadar haljovaja deka koga avola dži ko dova veke, neli, te khuve ko nikahi, isi amen principija kas bi birine, neli. Pejgamberi alejhi selam vakergja, e džuvlja ženine na štar bukja. Olakoro šužipa, olakoro barvalipa, olakiri familija, hem olakoro dini. Ama kate potenciringja, vakergja, birinen olakoro dini. E tajsa ola da, odoja da romni koja so ka birinela e dinija, nane te ola problemi ko ništo. Dali ko uštiba sabale, dali ki sajgija, soske dikh, amen, alem duri ko asavko zamani so amaro lafi alo dži ko dova, dolžno li bori te arakhel le saseme, saseme. Ej, kala tebe, čhave. Ma prava. Ama voopšto, koga kerela pe lafi taro akava, ni na trebela te phravel le, soske ko purano vakti akava na sine. Ko purano vakti, amare dija, amare babe, živina sine ki jekh soba, hem te alen ko misafiri, o misafiri sine bešena po jekh kurko. Hem ola sarinenge ka keren sine sajgija, sar ka keren, so ka keren sine pe sasreske, hem pe sasake. Hem lafi na kerena sine. Dobro, tumenge sviginela pe adava purano? Dikh akana. I sajgija, oja. Mange ja. I sajgija, oja. Soske dikh akana, avdive sa isi. Ama avdive mora hari te oven svesne, kurko. Buti be kurko be. Okej, odova i but, ama. Eke avdive isi amen mašina čarenge. Mašina šenge, mašina šukaribaske. I tu pak šunela, o, mudardino. So mudardino, so me čingjan jekh dukh male. Haljove? Ama, koga keraja lafi bašo džuvljakoro statut ko dini hem o baripa, sar alo islami vazdingja le. Hem o Allahi da so ko Kur'ani so spomnela deka vazdingja o deredže muršeskoro jekh poveke tari džuvli, na vazdingja le sebepi so šaj te marol la, te maltretirinel la, tuku vazdingja sebepi so trebela te ovel pi kola le familijake. Ko odova kontekst vazdingja le. Ma ribe, trebela, trebela. Trebela, ponekad trebela. Na džana, ko odova. Pa te ušten sine sabale, te steginen tumen sa trnenca ko sabah, nane te ušten sine, ja, lenge da hari mora te sa metodi. Na, na. Isi jekh aver metoda. Ajde, šuno, dža. Konkurencija. Konkurencija, a? Adaleske vakergja o pejgamberi alejhi salatu ve selam, e džuvlja ženine štar bukja. Mangea te sikol amen akoleja jekh romni koja so tali tari adaja familija koja so živinela o dini. Hem koga ka ovel ko to kher, pendžarel o dini, ka živinel le, tut nane te ovel tu problemi. Bukvalno, ni te dadeske, ni te dajake, ni tajsa te del baškaluko, soske našti be vakerela uštava ko 10. Mangela ko 12 te uštel. Akana khere da ti daj da koga ka sove, ka kerel doručak, dži ko kozom, planirinea te sove. Pak isi len. Ama i nagrada olengiri tali bari. Soske baš okova puti kergjem lafi akaja tema ki taravija, ki prvo mislinava. Bašo ola so postinena, bašo ola so i tale umorna maksimenca, bisute tale, ponekad nasvalo maksimi ka perol, sa i trebela ko kher te keren, trebela te čistinen, upral sa adava uštenen ko sifiri te spreminen, e isto agjaar hem spreminen iftari. Hem baška so, ake amen džana, neli, angleder te beše iftari, koga čheno hajbe, aj, akere ja. Znači, dvaja dži kera te page. Zamislin, angleder 2 sata so spreminela le. Sar i talo lake? Postimali. I nagrada i olengiri but bari, inšallah. Allah, inšallah, te del lenge da, amenge da. Amin. Amaro i talo te poštujna, amaro i talo te sajdina. Ama ola da te sajdinen amen, sar so vakergjam preska, kana isi len mašine, ko sekova jekh metro. Ja, odova mora ola te poštujnen. So vakergjam, gudno vreme tu, znači, kher na sine domakinluko, ako nane tu pandž šov čhave, tu ko eftovto čhave, ka avel tuke, so vakerea, vujko da jekh nedela. Pa ake babakere pejna, pejna. Tu zamislin so slučinol. Vašari. Kijameti. Kijameti. Neka del len sastipe, koj nakhi dunja, Allah, inšallah, dženeti. Amin. Amin. So ačhile dživde te del len odova sastipe, ama pharo zamani adava da sine. Sine. Ki odoja bari gužva te kera odoja sajgija, maribe pusale. Mi baba. Ama pazin, dik, ajde dik, iran tu te irana amen ko lengoro vreme. Dali jekh taro adala amare dije, so sine bojra, dali nekad gele peske? Nane ništo asavko, ni nane te šune. Nane mo pravi, nane te arakhe. E, akava tano isto. Na, okej, na, samo mangava te vakerav tuke taro. Na, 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 dobro, samo mangava te vakerav tuke isto deka pak sine porazlično avdive, ne sar i talo. Sine kačakluko mazavi. Ka dža ki ulica, nine telefoni, poraka sar akana, svirin pa niklola, klolo dat maribe, čuraka. Peren ki ate kaj pumaro maribe. Oja, ama ko dova vreme ladža sine te phire taro vas javno. Grave tu sine. Kaba kana sa. Bega. Pošužo životo tano. Mašine kola isi tut, gotovo jadine akana. Palem i romnja, nea gotovo jadine, palem umorno tano, ke sendviča da haj. Umorno tani romni, palem sendviča so haj. Nesar te sine o životo, ama interesno životo. Konkurencija, mo phral, konkurencija. Konkurencija, a? Haj, keram ga hari tigno tepsira. O papa rahmetlija vakerela sine jekh lafi, e romnja nikad ma muk bizi konkurencija. Ajde, ajde. Kere. I dar. Ajde, ruski kada. Znači, konkurencija, a? Ja. Deka kana čhela ma te kerava, ka te prerabotinava kava, ka čhela ma te, nema veze, čina. Te prerabotinava kava, me te kerav le buti, te dikhav so i dlabočina ka leskiri šukar. Čhavalen, pre te završina, pošto isi tumende obaveze, me pana jekh puti zahvalinava tumenge but olen saste, i džanava tumaro pharipe, akava, so akava pen vodinena džamije, plus rakjate trebela te iklonen ko tumaro da. Ako manglen nešto ko životo, agjaar nešto na pharo te vakerav. Emotivno momenti ko sekjavanje so čuva. Me ka izdvojinav jekh situacija koja so desisale li me phrareske o potikno. Me sijum sine ki umra odova vreme, na sijum sine khere. I ale amende gostija, kotar e romnjakiri strana, jekh bratučetko lakiri poterni, phenela, trebela te dža mange, phenela, isi ma avtobusi kotari autobusko, te dža mange. Te šaj, phenela, te mukhe ma samo dži ki avtobusko vrdaja. Lela pe gelo, mukhlja la. Ked mukhlja la, ko dova momenti te uklel ko vrda te avel peske, jekh tikni čhaja amari romani, phenela, kako, de ma nešto hajbaske te la mange. I amen akana so kera, ked dikhala sadaka te da, dikhala najsitno. Tamam. I phenela, mo phral, na sine ma ništo, phenela, osven 100 denari, phenela, ki džepa ko momenti. I kalgjum, phenela, dikhava odola pare, hem phenela, ale. Akala isi ma, nane ma aver. Mo phral i tano but sar ladžutno, nane odova, na primer, te ovel šerijano peste te osetinel. Phenela, ale akala, phenela, nane ma aver. I maksimi tikno, ked dikhlja i čhaj radujsali, phenela, ov sas tu kako, Allah te arakhel tut taro lošno momenti. Akala lafija vakergja. So desinela pe akana? Me panda ki umra sijum. Taj sat o dive mo phral ikljola jekhe avere bratučetea, hem kerena saobraćajno nezgoda. Mo phral kerela sudar. O vrdas sa phago, e vrdaso khuvgja isto sa phago, mo phral ništo na sine le. Hem mo phral ked vakergja mange akava, ked irisalilum tari umra, phenela, odma ale mange o lafija ki godi e čhijakere. O Allah te arakhel tut taro lošno momenti. Čačipaske i sadaka pomožinela but. Iskreno. Iskreno nijete. Isi manuša so ka den sadaka. Šaj poviše da nekoj ka del. Ama nane te ovel čisto nijeti. Nekoj ka del hari e Allaheske ko anav čače, iskreno, bile, o Allahi odeja sadaka, isi amen hadisi akaleske, phenela, čačipaske i sadaka produžinela, arakhela tut taro lošno, hem produžinela to dživdipa. Na deka bukvalno produžinela o dživdipa, nego arakhela tut tari belaja, hem osetinea poviše blagodet ko odola momentija so sian dživdo. Ja. Znači, nae o vrednost ko baro dejve, dali ka de 1 milioni, dali ka de jekh urma, da, but i bitno so vakergjan o iskreno nijeti, tačno. Tamam. O Džefeti? Me sum hari poemotivno. Akana, me ka izvinina ma tumen. Na, ki smisla so, ama mangea i publika da ka mangea. Asaja da tu, sekad pogodinava momenti, na primer, erati nakhljum taro jekh than kote so, ko jekh samo to slika so dikhlum, počingjum te rovav. Ama jekh so najveke dukhagja mi talo, e odžaja sine džaja te da sadaka, hem gelem ki jekh familija, ama hem pazarinaja džene. Hem ko pazariba amaro, odova mora te potencirina le, nikad na laja nešto kova so i talo jeftino. Te vakera te na khava. Amen laja so tu da haja odova, me da hava khere, hem javer da nekoj hala le. Bravo. Hem odova keraja. O samo to, izvinina ma tuke but, o samo to dikhibe više ko odova tu klasifirine. Više dikhea le, ne, but po tele akana tu izvinele, tu tele leske 20 denari makaruna, a ni tu ni me, nikoj na hala. Svatina, bravo, dol te pomožinol tumen. I odžaja ko adava dive gelem, pazaringjem, hem i familija vakergja amenge isi amen maksumija. I o hodža so kala, i phena kala pudinka, ama lelem Monte. Znači, o Monte i talo jekh taro poskupa pudinka. I koga gelem ko kher, pretežno sniminaja sebepi te dikhel o narodo kaj džala lengiri sadaka, soske amen sem manuša kova so tajsa palo 20 berš ka puča amen, a so kergje ove parencar? Halo be? Hem taro adava sebepi o narodo te dikhel da, so odova talo realno da dikhel. Ibrahim alejhi selam da sine pejgamberi, ov vakergja Allaheske: Ja Rabbi, sar tu e muri dživda kerea le? Allah pučela le: Pa tu sumnjinea tu upro mande? Na, ja Rabbi. Manga mo vilo te smirinav. Amen da akava so kera le, kera šaj olengoro vile te smirinen pe, hem te ovel potik, motiv javerenge, ola le te učestvinen. I koga gelem odžaja ki adaja familija, koga khuvgjem veke andre, mukhljem o kese, o maksumija prastandile. I koga prastandile, prastandile ko kola, ko pudinka, ko Monte. I me ko momenti ja samo ačhilum, džanea, isi amen maksumija, šaj te zamislini slika koga na sine ili nane, palo odova dikhena nešto, mangela te ovel len. I daja vakerela maksumeske, vakerela, ačhov kela samo te sniminen, džanea, mali te sniminen. I amen samo odžaja iklinem atar. I me ko momenti na svatingjum ništo, me samo sum sine bunimo. I me koga gelum khere, kobor iranava celo filmi, počingjum te rovav. Phena, subhanallah. Isi amen maksumija kova so nekad nešto ko životo ni na probinge. E adaleskere so hodža koristinela jekh lafi sekad, tajsa nane te oven pučilo barvale soske na pomožinge, ka oven pučilo muslimanja. Soske muslimanja na pomožinge. Adaleskere kova so jekh taro dujto baro kotor taro Imam Tulki talo so bavinaja amen adale talo samo sebepi akava. So na mangaja te mukha kher kova so maksimi ko nane te ovel, bašo, ma te ovel stradno bašo nešto. Hem odoleske trudinaja amen ko počorle familije, duri po nekozom puti te dža, te da samo sebepi te osetinena odova lezetluko ola, sar so osetinena hem amare maksime, hem amen kher. Akava iskreno man me koga dikhlum. Kaja buti so kerela čhavalen. Na džanav, verujnen man, pharo i, pharo. Te ne, ka dikhi slika, kana šaj ka ovel nezgodno lafi, nekad to maksimi tro, nesi pudin ka hala ka frdela kovaš, ili nesavo kotor maro ka frdele, a nekoj odole mareske, berša masekja na probingja odova, nekoj na džanela so i odova. Leske, mange erati bičhalge, mange erati bičhalge jekh video, jekh phral, phenela, dikhava deka pomožinena, phenela, izvini, phenela, unapred so ka sikav tuke akava, phenela, džanava deka nane ti buti da akava, hem šaj, phenela, ka rastužinav tut, sikavela mange video i čhaj leskiri, sar i tani navalimi pernangi, navalimi tani ko zido, o maro šuko, sar čhivela le ki čaša panjea, hem čhivela ko muj te hal. Amen sijam jekh narodo kova so nane amen. Ama dali uvek trebela te ačhova ko adava nane amen? Amen šaj te promenina dosta odolestar. Samo trebela te praktikujna odova so siklilam le već taro dini. I baza e dineskiri, ne mora te džana poviše taro dini. La ju'minu ahadukum hatta juhibbe li ahihi ma juhibbu li nefsih. Nane tumendar nijekh pravilno verniko te ovel sa dok na mangela pe phraleske, muslimaneske, adava so mangela korkori peske. Amen avdive postinaja, nali? Postingjam me da, tu da, ov da, sarine postinaja. O postiba sikavela amen te haljova i bokh okoleskiri kova so me hem tu postinaja, ama ked ka avel o vakti iftareskoro, preska potenciringjam, amare sofre tane pherde, naručinaja, keraja, sa. Više me mislina retko isi kher kote so isi samo jekh vrsta hajba ko iftari. Nego isi najhari po duj trin vrste hajba, nali? Vallahi, točno. A nekoj nane le ni adava. Me mislina deka akava Ramazan dovolno i tano amenge prilika te haljova o stanje okoleskoro soj tano uzal amende, soske isi amen jekh aver da hadisi. Phenela: La ju'minu ahadukum hatta li jukrime džareh. Nane te ovel tumendar nikoj pravilno verniko sa dok na pomožinela pire komšija. Avdive ka dikhe kher ko pandž spratija, uzal leste nekoj ko teneke živinela. Kaj tano akate o soživot? Kaj tano akate o dini? Kaj tano akate o manušipe? Te osetine dukh, manuš sian, ama te osetine i dukh avereskiri, verniko sian. Inšallah, akava Ramazan ka promeninen pe dosta bukja. Čhavalen, pa verujnen man, nae, ma, našti, nae ma lafija me. Torka odova, sar te vakerav, ej, bizo lafija čino. Amen sretinaja amen akaleja skoro sekova dive. Sekova dive, avdive so dingjem i sadaka e familijake, o maksimija prastana ki tute. O maksimija, koga dikhle le kaj si amen ko vaste igračke, džanea le koja radost i adava. Iskreno, odova kova so isi le bar jekh tronka imani ko kolin. Asavko nešto pherela oleskoro vil. Asavko nešto pherela oleskiri duša, oleskoro kolin. Osetinela pe deka, eke šaj primer adava, me na dengjum le, me na učestvingjum te dav pare. Šaj na javereskere pare. Ama me phergjava so dikha deka odova maksimi radungja pe. Tu o momenti dikhea oleskoro radost. Tova neopišljivo, ova našti te opišine ova radost. Odoleske trebela te odvina amendar. Dikh, te da ko vakti. O filmi da so snimingjem le o Džeo Pantulki, i poraka i tali ade, de ko vreme. Čorole sine, na sine len so te uraven, jekhe phraleske lele, jekheske na lele, soske jekh džala sine ki škola. O tikno phral rodingja te probinel. O phral ko vreme na dingja le. O phral posle preselingja. Sine le nesrećen slučaj, avrijal traktori, khuvgja le ko nakeba, ko gav, mulo. E akana džabi palo klasa. Adaleske nekad nekola bukja kerena pe ko vakti. Za da ma te meninen pe palo odova nesavo vreme te oven javer, onda ker ko vreme. Adaleske, ništo na pučinela te odvine tutar, te bi šaj nekas te čajlare ili te radunkere, na pučinela ništo. Be, nekad na trebela kofa pani, po i kapka šaj te kere kofa pani. Aja. I kapka da isi la vrednost. Pa ka kede tu e kapka, me e kapka, ov e kapka. Ka kera pani, pani, pani. Aja. Pa pe nae o lafi, pa ke ge ho, džane, amen da adava ko muj tano, ko Roma, nane amen. Tut nane tut štar vrste hajbe isi tu ko iftar. Tut nane tut ni olaske ko sa o bijava, kotar mukea bakšiši, barem te muke bakšiši pošukar, pobaro, ka lokhare tire amaleske, familijake. Kana izvininava, ma te svatinen ma pogrešno, muzičarja, tu te goske, te čalomeske ka frde 500 evra, a ka muke le, ka mudare gazda 150 evra, ka dža leske šov džene ko bijav. A 500 evra, znači, isi amen pare, amen but pare isi amen. Momentalno, ko akava životo so živinaja le amen, amen e Romen isi amen but pare. Vallahi vakerava, but pare. Znači, isi amen barvale, akala so tane o dol, inšallah te lokhare lenge, so tane but čorole. Inače, nane čorolo amende, čorolo, čorolo našti da čhine tu pandže telefonenca ko kher. Čorolipe nane la. Čorolipe tu pandž telefona, sekaskoro čhavo najhari taro 300 evra telefoni phirava. Čoroli nane. Sredimo, hajbe, pibe, znači više dikhaja sar živinena, nane, čorolipe nane amen. Nego amen nane amen akava imani, odova islamsko te dukhal tut hari ki duša. Tu te prvo komšija. 90% amende o Roma pe prvo komšija na kerela lafi. O barvalo da vasto ke uzo komšija kher, košena pe e thaneske soske te khuvel andre, ke te širinel pe. A kergja 20 sobe kergja, ama olu ekvaš metro da dikhela te lel le tutar, te šaj te oslobodinel pe više. Altaj, mo phral, džanea jekh lafi, pošto amen hodžija sijam o soldi. I normalno mora te kera lafi kotar akaja branša, kotar akaja strana te kerel pe lafi. Kozom ake pokretija sine, političko, nevladino, panda kozom avera struje kola so podobrinena, trudinena pe te podobrinen o romano dživdipa. Me jekh ka vakerav. Mada na sijum nekoj kuznaj koj, ama sar jekh hodža, me mislinava deka o hodža da ka složinel pe ko akava so ka vakerav, jedino spas da bi te ovel jekh uniteti, te ujedininen pe o Roma, bez razlika koj taro savo galupi tano, bez razlika koj taro savi ulica ili mahala ili dis, me mislinava samo deka preko dini odova šaj te uspina. Soske? Jekh kratko, ajde, jekh kratko misla. Ki Kjaba ked džaja, ked ispravine o safija, pučela tut nekoj dali sian hafizi, dali sian hanefija, dali sian šafija, dali sian pakistanco, dali sian taro Kašmir, dali sian taro Nov Zeland, dali sian tari Amerika, na. O muezini vikinela o ikameti, em sarine pherena o safija. Othe ka dikhe deka, u stvari, akava dini zbližinela e manušen. Jekh taro o obvrske tavafeskere i tane odova, so tu bez razlika tari savi kjuša e dunjakiri aljan, tu u stvari sian ko jekh ibadeti, uzalo kova so zaedno kerela tu ibadeti, a na džanea le koj tano. Zbližinela tut o imani. Amen o Roma šaj te uspina e veraja. E imanea šaj te uspina ko but bukja. Inšallah. Inšallah. Inšallah, čhavalen, na džanav, verujum na taro akava teme tumare, o Allah samo molinava te del tumen sastipe, amin, i kerel tumaro sastipe, sien ko jekh keribe buti, ama ko sekojdnevna phare slučajeva. Samo šaj te molina amen tumenge, čhavalen. Amen mislinava deka nakhagjem hari pobuter vakti. Ja. Te muka than, pa inšallah dujtone deloske. Soske tumentar, čhavalen, krajo me našti astarava. Tari tema ki tema, tari tema ki tema, ama elhamdulillah, so Allah nagradingja tumen mudrosteja, em džandipaja, em potrebna sien amenge but, ko romano narodo, asavke čhave, panda inšallah. Amen da sijam mahanencar, Altaj. Amen da isi amen mahane. Bizo mahane našti te, tamam, te ovel šukar. Ama elhamdulillah, mange sien but šukar. I tumenca krajo našti ka astara, ma te zauzinav tumen but, isi panda te. Znači, me ka izvininav me gledačenge, but isi teme te kerel pe panda, ama ka muka, inšallah, ko naredno periodi, so ova saste veste, ka terina dujto delo taro akava. Ka dav tumen posledna lafija, tumare dušatar, iako isi but teme muklem, ama o vreme hari gazinela amen, te lokhara tumenge, te šaj te oven ko izmete narodoske, posledna lafija, bujrum, koj ma te počne, tu ili o Elviri. Bujrum. Ov sasto so vikingjan amen. tuvesa. Panda poviše oven saste okola so ka dikhen akava podcast. Inšallah tano nešto edukativno so šaj te sikljova. Soske ne mora te značinel deka uvek trebela manuš te šalinel pe ili pa ozbilno te ovel, akava dini tano umereno. Nekad ka asa, nekad ka rova, nekad ka ova seriozna, nekad ka holjana, nekad ka ovel amen frustracija, ama ko kraj krajeva ma te bistra ko odova soske sijam stvorime, soske džangavdilam, hem soske džaja palem te sova. Oven saste baši pokana, mangava lokhe ramazansko divesa, pošto palem, nali, ko početok taro masek Ramazani sijam, šaj nekas dukhagjam nesoja odolea so vakergjam, primeri ako nekastar leljam, skroz dobronamerno sine adava, skroz sine družibaske, hem pošto sijam amen da poterne, ma astaren amenge kusuri. O Allah te ovel razija sarinencar, mandar, esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Najangleder, mo phral, ov sasto ki tumari pokana, so ovozmožingjen amenge te ova kotor taro tumaro podcast, družiba kova so keraja le. Akava i tano, inšallah, ki Allaheskoro anav, nešto kova so ka ovel korisno, prvo sine amenge, pa pala, inšallah, ka ovel hem okolenge kola so ka dikhen. Me samo vakerava jekh kratko nasihati deka o životo i tano kratko, o ahireti i tano večno. Allah azze ve dželle vakerela: "Kullu men alejha fan." Sekija ki dunja i tano prolazno. Manglem na manglem, jekh dive džaja na adari. Amaro životo usmerimo i tano ko adava pravco. E akana amen birinaja so laja amencar. Jekh ulema vakergja: džehenemi na postojnela. I jak amen ingaraja la kataro dorik. Adaleske te kera buti bašo ahireti. Se tu da me da, nane te ova večno. Nekoj sine hem angleder amende, nekoj akana bešla da ki sofra, bizo oleskoro dad, phral, phen, kova so veke nane ko adava stalo. Jekh dive amen da šaj te ova adala. Adaleske angleder te ova, te spremina amen šukar bašo adava dive. Oven saste sa okola kola so isto agjaar dikhle, ka dikhen akava podcast, hem, ja, Allah te del tumen sekova hajri tumenda, te arakhel tumen taro sekova bilačhipa, hem nek ovel tumen lokhe ramazanska dive, a tumenge, o timi taro TV Hospital, tumen but saste, Allah te zorakerel tumen ko tumaro drumo kova so veke počingen te phiren, hem inšallah nikad ma te ulaven tumen sar timi kova so sien. Oven saste. Čhavalen, te oven saste, ama me ko dorka keribe podcastija, avdisutno podcast, agjaar alo mange nesar emotivno da, taro kola slučke so vakergjan, o anav e Devle, verujnen ma dušatar, te kerel tumaro sastipe ko akava drom. Inšallah tumaro keribe buti te terinel dalje. Mangava tumenge sa najšukar, te oven but saste so alen. A e gledačenge vakerava, te oven saste so sledinen amen, te oven saste ko tumare kritike, pozitivna, negativna. Amen siem akate em te asa, em te ova ozbiljna, ama o čačipe da pakjaraja le ko asajbe, te da le tumenge agjaar polokho, pošukare. Džanen amen uvek na birinaja strane, siem ki sredina, sarinencar te ova šukar. Oven saste dži avdive so sledingen amen. Selami ko sa amare sponzorja, o Del te del len bereketi, sastipe ko akava mubarek masek, pa inšallah dikhaja amen ko naredno podcast.